Hari lahirnya bangsa Indonesia. Ha, ha, ha. Ai, sihno. Ai sihno, ai sihno. Manga nano, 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 no. Iko ko adolah hari kemerdekaan. Emangnyo gacor alun merdeka? Ha, awak ka merdeka, Etik. Salagi ado Etik, Etik manjajah awak taruih, baa awak ka merdekanyo? Apo nan Etik manjajah? Hei, yang manjajah tu sabananyo tu gacor. Tahu gacor? Alah melanggar undang-undang nan Pancasila. Ha, Pancasila ka bara tu? Pancasila katigo. Ha, baa tu, Tek? Persatuan Indonesia. Cubo gacor danga yo. Gacor kalau jo mamak ambo, selalu bersatu. Selalu bersama. Kama-kama selalu bersatu. Cubo jo Etek. Cando balawanan se wak. Alah. Baa awak ka bersatu jo Etek? Baa tu? Etek manindih wak taruih. Iko ah, gara-gara Etek lah tajua motor wak, lah wak ganti je ko. Wak, Pak Tek, mambaok iko wak kini. Kan mantap tu. Ha, bapanih-panih garang ah. Masih bisa Etek manumpang? Iyo, kok bisa Tek manumpang? Duduak lah Tek di baroda je ko, kok bisa. Aman, bisuak Tek tumpang. Ha, tu mantap. Abih ko bisa Etek. Mempunyai pedang panjang. Kalau berjalan, brat, brat, brat. Aku seorang kapiten. Ah, Mak ko. Kama, Mak? Kau sapo ko lah, den saketek, ah, nyo. Lah panih ni bajalan sampai singgah dulu, Mak. Eh, tadi alah bakecek singgah tu, Mak. Singgah lu, Mak. Siko dulu, ah. Eh, aku mantap ko. Urang tu tadi, Mak, yo. Itu. Tu ah, tu ah. Aku, oi. Aku ado urang, makan lah, makan lah, makan lah. Eh, ko mamak ambo ko, Mak. Itu mamak ambo tu, mamak ambo. Tukang goyang, eh. Elok, elok mamak. Tumben. Mamak ambo. Lamak bana ko goreng. Eh, lamak goreng, lamak. Lamak kan? Mantap. Mantap. Taraso garam, eh? Lai, lai, mantap, Bang. Lai lamak. Lamak, Mak. Ah. Itu goreng saminggu nan lalu dah. Pado dagiang ka ayam. Aja den bawa ko tu, ado nan makan kan dapek juo pahalo, eh, dek. Merdeka sama. Merdeka. Ah, ni merdeka. Merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka. Goreng ka patang nyo, dia aja, Pak. Lamak kan? Engkau ndak picayo lamak tu. Pado ado dagiang ka ayam. Ado lagi dagiang ka anak-anak, oleh ndak muah makan. Merdeka. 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 Goreng saminggu nyo, dia, Pak. Amak mancaliak aia sawah, ndak pai ka pasa, mancaliak aia sawah. Sia nan mananyo? Pi ka tanyo ka pai ka amak, Pak. Cek kau, cek kau, amak pai ka sawah. Mancaliak aia sawah, ndak pai ka pasa lah. Aia sawah, ha, nan mancaliak awak kan baparak. Merdeka! Merdeka! Merdeka, merdeka, sia, Mak. Iyo, ka kama, Mak. Ah. Aia sawah, ha, yang bacaliak, Mak. Awak kan baparak, parak lado. Ini kecek ko goreng, goreng ka patang. Kau kecek goreng kini ni kecek kau. Goreng ka patang ko, Mak. Indak. Kalau lain raso deh. Iyo, indak goreng doh, Mak. Manga, Mak, mancaliak aia sawah, awak kan baparak. Manga lo kau mangigik-igik baju? Kalau ndak muek baju, ganti nan baru. Manga kau cabiak baju kau tu, mancabiak baju di dado. Merdeka! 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 Kamu kan nan carito amak nak? Ha, tu, Mak. Ha. Atau? Ha, lasan urang wah. Awak tunggu saja. Macam tadi. Yo, pulang kok siap tu sumbayang lai. Oh, kamat tunggu sabanta. Oh. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Pulang lai, Mak. Merdeka! Merdeka! Amak ko dulu pejuang 45 ko. Maju terus pantang mati. Pantang mundur, makasih amak. Mengusir para penjajah di bumi Indonesia tercinta. Merdeka! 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 Soto, Mamak. Amak digelari dulu seorang letnan. Oh, letnan ko samo jo komandan? Indak anak buah tu, komandan. Anak buah tu, komandan. Komandan, komandan. Letnan, letnan. Anak buah, Mak. Ah, tu ah, komandan. Anak tu. Ah. Lai mau nang carito dek ko ah. Ah, lai, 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 lai. Apo rumah? Merah putih, merah putih, merah putih. Merdeka. Merdeka. Merah darahku. Ha. Putih tulangku. Ha. Akulah Indonesia. Ha. Dengan bambu runcing ini. Ko tonggak lado ko, Mak? Iko tonggak lado, ndak bambu runcing doh. Iyo, tonggak lado. Iyo tu lah. Mamak menyusuri kampung-kampung. Tu sawah, Mak. Cacak, eh. Oh. Ketika itu, di tahun 1944. 45, Mak. Mana itu? Musuh-musuh itu harus lari dari negara kita ini. Lapor, Dan. Ya, silakan. Musuh sudah memasuki kawasan, Dan. Mantap. Logistik sudah habis, Dan. Bagus. Logistik sudah habis, Dan. Laksanakan. Siap, Dan. Kerjakan. Siap, Dan. Ayo, segera kerjakan. Siap. Seenaknya saja dia masuk-masuk ke daerah kita. Rasa untung? Lapor. Siap, siap. Darah habis, nah. Jangan dikasih kecap. Kok dikasih kecap sih? Balik ke tempat. Maaf, Dan. Darah, Dan. Siap. Pakai gula aja. Udah, udah, udah. Biar manis, pakai gula aja. Kembali ke tempat. Siap, Dan. Ya. Darah. Mana ini? Eh, tunggu dulu, tunggu dulu. Si Amak kan? Si Rakenat kan? Si Erat kan? Kok tahu? Kamu kan belum lahir. Kamu belum lahir. Pulang, pulang, pulang. Siap, salah, Dan. Nanti mati kamu ditembak nanti. Pulang, pulang, pulang. Dia belum lahir lagi. Ayo! Ayo, kita serbu! Serbu! Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.